Meunyoe ié dalam ember na troh dua kulah, gayông nyang tapakék nyan tapeuduek ateueh tutôp ember. Meunyoe tacok, tapakék lom gayông nyan, na makna mustakmal lheueh tarah peureulée bak wudhu. Pajan? Buka. Ié na troh dua kulah, tacok ngon jaroe rhah paleuet, tacok ngon jaroe rhah muka. Saát tacok ié untuk tarhah sapai, meunyoe takasat jaroe nyoe ngon cok ié, artinya kön tarhah dalam ember, belum mustakmal. Ampôn. Ié hana trok dua kulah. Tateumeuk ngon jaroe untuk berwudhu, tarhah paleuet lhée goe. Lheueh nyan peuruek babah. Lheueh nyan idong. Lheueh nyan baru muka. Meunyoe takasat sigoe, lheueh sigoe. Meunyoe takasat lhée goe, lheueh lhée goe. Nyoe jaroe nyoe nyang bunoe untuk tacok ié, jinoe ka trok saát rhah sapai. Tacok lom ié deungon niat untuk rhah sapai di luwa. Nyoe kheueh nyang geukheun cinu lam kitab. Tapi lam kitab hana cinu. Ureuëng boh makna cinu. Hingga bingong ureuëng beuet. Jaroe kiban taniet keu cinu. Lôn robah pemakaian bahasa. Mengambil air untuk basuh tangan, bukan mengkasat basuh tangan dalam air. Meunyoe lheueh tarhah muka lhée goe ataupun sigoe, bak surah hana ureuëng kriet tueng seumayang, sigoe-goe mantong, han geutem lhée goe lheueh tabeh ié. Geuduek bak gampông nyang payah bloe ié. Lheueh geurhah sigoe, nyan geuculok jaroe lam ié nyoe peue tujuan? Tujuan cok ié rhah sapai di luwa tidak mustakmal. Tujuan rhah jaroe sapai nyan dalam ié nyan baru mustakmal. Nyan surah mustakmal. Bayangkan pertanyaan tentang gayông. Tidak sama sekali. Hai. Peue masalah ngon gayông? Karena na surah niet keu cinu mungkin. Na surah jameun watée tabeuet niet keu cinu, di teungku nyang seumeubeuet di hana geutu'oh jeulaih. Karena keudroe geuh hana lom putôh hukôm. Karena tanyoe hidayah nyoe guru-guru nyan keudroe gohlom teuntée putôh surah, geujok glah di seumeubeuet. Geutanyong beu, geumutalaah beu, geusurah laju lagée gayông kana. Nyan lagée lôn peugah, tanyoe nyan baru mustakmal ié. Nyang keu beuet hana piôh meugalak. Lheueh tabeuet 10 thon sapo, tawoe trok gampông ka le lom surah nyang hana putôh, maka keumbali lom beuet. Dan hana musti keumbali keunoe, nyan keumbali keunoe peumeulara kamoe. Nyoe ilôn barô beungoh, sijeuem siteungoh inoe di Mudi. Kemudian beurangkat Peudada, pesta. Beurangkat Lhokseumawe, pesta. Beurangkat u Kuta Minjé, seumeubeuet. Woe, nyoe seumeubeuet lom. Siateuk poh 2 seumeubeuet lom di Al-Bakri, Ikatan Persaudaraan Haji. Bék jrah lé nyan gitu. Hai. Neubri gampông mantong pun jak teuma. Trok keunoe mada bak Abi mantong. Bék lé bak lôn. Ilôn ka seb 60 thon. Bulukat sampai. Jadi, kesimpulan tanyoe, Wa fil gayung laisa fihil musta'mal. Yang musta'mal kan kamoe phom dah, ya. Berarti pertanyaan gayung tapakai, tapeuduek ateueh tutup. Untuk tapakai lom sampai nyang kiamat dia pakai gayung nyan tidak musta'mal. Atau na dua ember, ka tamah lom. Saboh ember untuk ie meusuci, saboh hana, tapi kon ie meunajih. Gayung nyang tapakai cuma saboh, pakriban, nyan keuh jawaban jih. Boleh-boleh saja.